Helo bawb, swn i'n cael dechrau trwy achub ar y cyfle i ddiolch i Rachel a Pwyllgor Eisteddfod y Rhondda am yngwahoddi i beirniadu cystadleuaeth y Gadair yn yr Eisteddfod gyntaf hon yn ei ffurf bresennol, felly diolch yn fawr iawn. Ymgeisiodd 3 ar 10 ar gyfer cystadleuaeth y Gadair yn yr Eisteddfod yn ei blwyddyn cyntaf sydd yn swm iach iawn ar gyfer Eisteddfod Genedlaethol heb sôn am Eisteddfod leol fel hon. Mae'n fraint cael beirniadu nid yn unig oherwydd bod cymaint wedi cystadlu, ond oherwydd bod safon y cystadlu yn cyrraedd lefel mor uchel hefyd, felly da iawn. Mi wna i dywelu'ch meddwl chi'n syth bin drwy ddweud fod teilyngdod, a mod i wedi penderfynu ar hynny wedi darllen 3 cerdd yn unig, felly gwych iawn. Diolch y galon felly i Neves, Nyrs, Seren Elis, Tipyn o Stad, Y Prydydd Coch, Tafod y Ddraig, Y Dyn yn y Mwgwd, Dyryn, Colomen, Megan Mair, Brenda, Gwenda ac Enidwen am gystadlu. Dydw i ddim am gymryd gormod a'ch amser, felly fydd na ddim modd i mi gynnig beirniadaeth o bob cerdd yn llawn, ond mae croeso i chi gysylltu am un unigol ar wahân ar gyfer beirniadaeth lawnach os ydych chi'n dymuno. Mae'n braf cael beirniadu barddoniaeth sy'n glynu wrth naws leol eisteddfod o'r math hwn. Yn wir, roedd cymoedd ôl-ddiwydiannol ardal o'r Rhondda yn gymeriadau yn eu hawl eu hunain yng ngherddi nifer o'r ymgeiswyr, gan gynnwys Megan Mair. Rwyf o'r farn mae'r dyn yn y Mwgwd sy'n cynnig un o'r darluniau mwyaf newydd o'r ardaloedd hyn, yn wynllan hyll o rawnwyn sur a'i blodau swasticas du, ond dyna awyr ddi-haint y mynydd. Dotiais at y sôn am yr enfysau yn crymu fel pistill i'r fach a'r fawr. Protest oedd y testun a osodwyd, a mwynheais yn arw ddisgrifiad colomen o brotest fel troi'r anweledig yn weledig, ac ymlwybro o'r cysgodion i aflonyddu'r awelon. Da iawn. Roedd cyffyrddiadau cyngeneddol yn gweithio'n effeithiol iawn yng ngherdd Enidwen a'r trawiadau ysbeidiol fel tau'n cyfleu meddwl dioddefwr demensia i'r dim yn fy nhyb i. Braidd yn ysrydebol yw'r ymdriniaeth o'r cyflwr a'r brydiau, serch hynny. Ychydig yn niwlog oedd cerdd Gwenda, mae'n bosib mai dioddefwr arall o'r cyflwr demensia sydd gennym ni yn fan hyn a bod y dryswch yn fwriadol. Yn bendant, mae yna ryw rwystredigaeth yn perthyn i brif gymeriad y gerdd. Mae pynciau llosg un cyfnod cyfoes yn codi eu pennau'n gyson yn y cerddi, gan gynnwys mudiad y Black Lives Matter, yr argyfwng hinsawdd, y coronavirus a brwydr barhaol yr iaith. Byddwn nhw'n annog Megan Mair i gyhoeddi ei cherdd BLM ar y cyfryngau cymdeithasol. Mae'n gerdd sy'n siwtio'r cyfrwng hwnnw i'r dim, ac mae'r deud yn syml ac yn grafog. Mae ymdriniaeth Neves o'r testun hwnnw'n uniongyrchol iawn, gyda disgrifiad o'r llofrydd gwyn oedd wedi gwneud ei ran, a hiliaeth y canrifoedd yn ei waed. Gwirionais ar y ddisgrifiadau o'r cerfluniau sydd wedi bod yn y newyddion yn ddiweddar fel cof golofnau balch. Gan nyrs y cawsom arddull ddifyraf y gystadleuaeth, gyda'r brawddegau darniog swta yn cyfleu dyswch y cyfnod clo i'r dim. Diddorol iawn. Ond braf hefyd oedd cael llwyddiad fach o obaith yng ngherdd Seren Elis i leddfu mymryn ar y chwerder. Roedd gan Tipyn o Stad ambell linell gofiadwy fel yn ei galon gwyddai fod i fyw i lanw a'i drai. Diharebol iawn, dwi'n siŵr eich bod chi'n cytuno. Diolch i Tafod y Ddraig am ei ddisgrifiadau byw fel bom o iaith i'w ffrwydron dilchion o gyseiniaid. Gwreiddiol a chofiadwy iawn. Dyma godi i dir mymryn yn uwch yn y gystadleuaeth, gyda 2 fardd gloew a chyffroes y mynegiant.
Darlun o fywyd yn y cymoedd ôl-ddiwydiannol a gawn gan dyryn, ac mae'n ddarlun gonest a di-drygaredd. Rhyw fath o fonolog neu araith yw'r gerdd, ac mae'r bennill gyntaf yn gosod stondin y bardd i'r dim. Mae'n punchy, mae'n ddigwylydd, ac mae'n uniongyrchol, ac mae o'n mynnu sylw pob darllenydd. Mae'r bennill gyntaf'n werth ei hadrodd ar ei hyd. Ddaethoch chi yma i weld ein tlodi. Mae'n wir nad oes bellach lo na dyr a ffrinach yw'r iaith yn y strydoedd cul. Ond beth yw'r golled hon rydych mor frwd i'w henwi? Mae'r bardd yn parhau ac nid oes stop arno. Mae'n honni i'w bobl gael ein hiselhau. Buom yn gynefin a gwacder ac anurddiant yn gadael i bydryn y myrddwr. Mae'r bardd yn falch o fod yn un o blant yr ardal hon, yn ffyrnig o falch, a hynny yn wyneb degawdau o lynder ac esgylstod. Heb amheuaeth, mae hon yn gerdd wirioneddol bwysig ac yn ddogfen bwysig. Mae gan y prydydd coch lais aeddfed am isdrogar, ac mae'r bardd yn feistr ar sgwennu'n rhydd. Cyd-destun gwleidyddol sydd i'r gerdd hon hefyd, sef anghydfod sifil protestiadau yn y Ffrainc yn 1968. Tybiaf fod ffug-enw'r prydydd coch yn gliw i'r ochr y mae ef yn sefyll arni. Mae'r deud yn eithriadol o grafog ac mae'r defnydd o'r gynghanedd yn ddyfeisgar a hyblyg. Mae darluniau gogleisiol o'r bardd yn eistedd yn yfed y sasbareia sy'n ddwyfol ar dafod yn sio fel nwy dagrau ar y bwlefad Jean-Michel. Ar un llaw, mae'n gerdd fymryn yn fwy hamddenol, sylwebaethol ac ychydig yn llai angsty na cherdd dyryn, ond ar yr un pryd mae'n taro ei hergydion yr un mor effeithiol. Mae llinellau'n llorio'r darllenydd ar fwy nag un achlysur, llinellau fel penglogau'n gynau'n holli, a lapia menyw ifanc ei chariad yn amdo hen got law fochef. Nid wyf yn siŵr i ba gyfeiriad y mae'r bardd yn mynd yn y llinell olaf, ond dydy hi ddim yn menu ar y gerdd dim. Mae'n gerdd gryfftus a gorffenedig. Mae'n gerdd soffistigedig iawn. Ei cefais sy'n wirioneddol anodd dewis rhwng y ddwy gerdd, cerddi'r prydydd coch a cherddi dyryn. By'r ddau bardd ar y frig ar wahanol gyfnodau cyn gorfod gwneud penderfyniad terfynol, a felly dyma gyhoeddi'r canlyniadau. Gallai sawl cerdd o'r ail sbarth fod wedi gwneud ei ffordd i'r drydedd safle, ond rhaid gwneud penderfyniad. Ac yn y drydedd safle felly, a llongyfarchiadau mawr iddo, mae'r dyn yn y mwgwd. Ac ar ôl cryn bendroni, rwyf wedi gosod y ddau fardd arall fel a ganlyn. Yn yr ail safle, mae dyryn, ac felly'n cipio Gadair Eisteddfod y Rhondda ar gyfer 2020, mae'r prydydd coch, llongyfarchiadau enfawr. A gai felly alw ar corn glad i ganu a gofyn i'r prydydd coch a'r prydydd coch yn unig sefyll ar ei traed. Protest, Mai 1968. Hynny'n siacedi rangla trosiadus, sychedwn am bob diferyn o'r stori wrth lynu at sgrin. Dwyfol yw'r sasbarela ar dafod, siar ddiod fel nwy dagrau ar y bwlefad San Michel.
Lapia menyw ifanc I chariad yn amdo hen got law fochedd. Har ben mae I byd. Cafodd I fwrwn 4. Hai di gwylydd yw dy gôl, ddaw I ben I fetholeg wrth yw deyrnas wegian. Uwch ben Paris, llwythog yw'r nen, wath wylo seiren syn. Cyn gorffwys, heria'r myfyrwyr y cwn gorffwyll a haid ddihudo sy'n brysur fel tîn ferw o bryfed. Weithiau daw taranfollt, penglogain gnain hollti. Ninnau'n gwylio swigod ein delfrydiaeth yn pefrio yn ein gwydrau gyloiw. Ond bydd y tân yn is pan fydd siapiau sinister ar holiadau'n nesau. Wrth mi edrych nôl